I biakinn sung tek ah halleluiah, amen ci ziahziah napi hangin, Pasian phatphat napi hangin ah, a pualam i tun tak ciangah Pasian nasemte in ah na Facebook te uh ah hih ei minam kikhat sung pau le ham kam kilekuk lo a minam khat kigeguk uh hen. Kisimmawhna le ki-elbawlna, pawlpi khat le khat kikhen nading, ahih kei leh awkai khat le khat kimuhnah nadingin ah lai hong at lawmlawm kei un, Pasian nasemte aw, hih mun pan hong thum ing. Pu Thomas Tuang i thugenna, Zomite kipumkhat zia ding a genna tawm ngaisuk ni le maw? Siampite in dong tuni-in ah Zomi a kuamah pen leitung bup a om Zomi hih live a ngai kha teng in ah, i Pasian siampite zahtak in ah i mai-ah paisak ni, tua leh i gilkial i dangtakna mi simmawhna teng pen guntui hong kang ding a, Jericho khua teng baih zo ding hi hang maw, la zo ding hi hang. Tua mah bangin Pasian nasemte in dong tua thukham singkuang a pua ngam ding khop in ah Pasian tungah tisa nei ni. I minam tungah zong tisa nei ni. Ciampel kei ni. I kam in vaphual tawh ki-it ki-it ci-in ah Pasian nasem takpi khat, unau, ei i kam kibang, i pu i be i phung kibang napi in kitelkhialh nading a internet khawng a lai at atte, pawlpi khat le khat kitelkhialh nading a, kitap nading a lai at atte in ah thukham singkuang taktak pua hi lecin, tanglai ah Mosi te hun lai bangin ah i nungta takpi diam kisittel ni. Tua ciangin ah Zomi innkuan, Zo Pasian nasem lo a Zomi makaite in ah Pasian nasemte tungah tua tuni-in ah hong vaikhak nuam hi ung. Tuni-in ah Tedim pen a omte zong a taktakin ah khuanote a simmawhte zong na kal lehang, pastorte tate peuh na hi mate, sangsiate tate peuh na hi in ah, a tua teng tawh Tedim cih pen kilipkhap in ah, tua ciang a Tedim a tengte in zong hong khuapi lungsim un la, tuni-in ah Tedim gungal ahi zong, Tonzang gungal ahi zong, gamgi zui a tengte ahi zong, minam kikhat ahih ciangin ah a pilte kipahtawi in ah, a haute zong kipahtawi in ah, a niamte zong kikaito in ah, tua pen i minam sungah tuni-in ah kisamsa hi. Tena ka cih mah in ah Kawlgam lamah Zomite in zong tuni-in ah i minam pen sihpih ngam lel hi. Leitung gam bup a kipawlna numei conference ah tukumin a kah Zolia teng hi maw? Leitung bup kipawlna ah Pasian in ah Zoliate hih zah hong kahsak ta hi vaw. Bang hang en Zomi zumpih lailai ding? ZIUSA bang hang en langpan lailai ding? Hih teng in ah leitungah numei kikhawmpi ah mite pau za za tel, amau pau zong mite za za tel. Hih teng in ah ZIUSA hong makaih tak ciangin ah leitung buppi ah tua sang Zomi hong kitawisang zaw ding hi. Nidangin ah tamai ah laibu ah i sinna zum ah hih teng in ah Zomi aitang in ah Zo puan, Zo puan numte tawh a na kah uh hi ta hi. Tua ciangin ah i kipumkhat ding kisam a, Sihzang, Teizang, Zo ahi zongin ah, Saizang ahi zongin ah, tuate i mangngilh dingte nusia ta in ah, mailam ah i Zomi tawh kalsuan ni. UNO zumpi ah Zomi cih kiciamteh lua mahmah hi. A nihna ah hong kapsak lai aw. Hih BWA zum hi, ute naute. A sia lamah ka gen hi kei in ah, hih BWA zum ah Zomite min ki-an mawk hi. Bang hangin ah ei minam neu ah kitel, Kawlgam te i matpongte in ah Zomi ci, Zomi Khrih ah hong kici loh na sakhuai lo hi. Leitung bup Baptist World Alliance ah, leitung bup Tuiphum kipawlnapi ah Zomite min kikhum mawk hi vaw. Khutbetna tawh lungdam. I vekpi in Tuiphum i hih zenzen loh hang Pasian hong piak Zomi min pen Pasian hih tengah hong khumsak vaw. ZBCA bek lo, ZBCM nangawn hong khumsak. Ka cih tak ciangin ah zumpih lo ding hi hang. Tuiphum pawlpi i hih zenzen loh hang Kawlgam ah hih a kikhumte pen a kuamah pen na zat ah kei uh la, tawlkhat lai-in ah ZBC a kideih lo, MBC nangawn a kideih lo. Tua ciangin ah Tuiphum pawlkhatte in ah MBC tawh a kizom lote vantung gam tung lo ding kisai khial ahih tak ciangin ah, a Zomi Tuiphum nidang a kilem mahmah teng kikhen in ah tu dong kilipkhap. In ah tuni ciangin ah MBC kheng in ah Asian Baptist Federation kheng in ah BWA Pasian hong tun khin ahih tak ciangin ah Zomite a beisa i kamsia, i mangsia teng Jesu min tawh phiat ma in ah kipumkhat ni. Bang hang hiam cih leh UNO hi ta leh, BW hi ta leh, hih tengah ZIUSA min tawh hi zong ah Pasian hong lamto ta hiam? Tua ciangin ah pawlpi dangdangte in zong Tuiphum ta hi na ci kei un. Hih tengah hong koih thei note zong leitung level ah Pasian hong koih thei ding hi. Nidanga i kilem loh khak maninah i kihamsiatsiatna teng pen tua teng nusia ni inah. Dena Late i zang mah bang Simte Zote kici lo inah, tuninah ei i hihna, no Zomi, India Zomi, Kawlgam Zomi cih bangte nusia inah ei Zomi i vekpi-in a kibang hi hang cih lamsangah tuninah i kalsuan theih dinah hih charity concert ah hong pulak nuam ing. Tua hi tak cianah tuninah amau ei tua banah kikhel lo inah ei hi hang. Tuninah i Zo ngeina Khawkhai lamte, Tonko lamte, Sawngsik lamte a vekpi ah a kibang lel hi. Tua hi tak cianginah tuninah a tuate a tuate cih teng paninah ei haw ei ei cih banginah tua banah i kalsuan dinah tuninah hih charity concert ah nakpi takinah message hong pia nuam ing. Hih tengah biakna siate hi zonah minam makai UZO panin zong ZIUSA zonginah a tuamtuam makai leitung bupah Kuki Inpite Zomi Council ahi zongah leitung bupah kipawlna makai biakna makaite inah tuninah i pu i pate Tedim khuapi pana kisimmawhna ahi zong khuano panin a i khasiatnate siksan inah i om om laikhak leh tuvun silh ngiah biakinn sung bekah piangthak dinginah a pualam i tun tak ciangah i minam sung kideidanna le kikona pawlpi sung kitelkhialhnate na hih lai leh tuvun silh ngiah hi ding hi teh. Biakinn sungah halleluiah i amen teng pen i Facebook ah zong zang ni. I kipawlna i khua i tui-ah i innkuan sungah zang ni. Tua hileh mite khutnuai-ah Pasian hong koih lo ding hi. Biakinn sung bek halleluiah ci-in lamin seidei inah a pualam tun tak ciah mi pawlpi teng a gensiate leh minam kikhat hi napi ang i pu kibang hi napi inah a tuam bangah kigen inah ei unau teng kipawl nuam lo inah ei unau teng kitot theih nadinga i kam kilek i sanggam i kiangah omte va pawl inah panmun khat deih man leh sum 1000 2000 deih manah i minam i zuakzuak lai leh Pasian inah aw Pasian aw hong kai lo dinga tuvun silh ngia tawh a kibang ding hi. Tua ahih maninah tua bangin makaite i om leh hih tengah tua hong khang ding hih YD lamte khangnote hong hih tak cianah tua bang lungsim hong nei nawn lo ding hih tak cianah nang le kei tua hun tak cianah i maizum ding hi. Tua ciah i tangthu i at tak cianah mun khempeuh ah Zomi makaite pastorte inah hih khangthakte inah tua bangte nidanga tangthu hoih lo i kisimmawh khaknate hong luah nawn lo ding uh ei tak cianah tua teng i zum sanginah tuninah awkaih tawh kikhen kei ni, beh le phung tawh kikhen kei ni. Tuninah i ngeina kibang hi. Puandum mah puandum hi, puan laisan zong tua mah hi. Tua cian i kipatna vive hi. Tua hi tak cianah tuninah khangthak tua langsahsate in tua teng hong nelhsiah veve ding hi tak cianah i maizum san tu laitakinah tuvun silh ngia banginah i om sanginah tua pen a kikhel inah kipumkhat ni, kiho ni, kimu ni, makaite cinah tua hong vaikhak nuam ing. Ka tawp nadinginah u le naute, ZIUSA in charity concert a bawl laitakinah hong zahpihpih a fek a khawng tawh hong taihtaihte kidawm un, khawl un zong ci ngam keng. Kei bangbangin nong bawl zong ZIUSA pen a pai ngei a pai ding hi. Ahi zong migilkial midang takta dinga sum kingetsak a gamlipi penah hong paite nong zahpih uh nong konate hanginah fek a khawng zanginah mi ut bangbanga nong bawl uh pen kei zukham lopi khat zukham bangin nong ko uh hang kei bangmah ci lo ding hi. Ahi zong fek a khawng zangte, minam makaite, pastorte a bawl siasia teng pen Lai Siangtho na vawh bangin na at ding hi a ci Pasian a kammal neipa inah na tu na ta tungah hong tuksak cianah hehpihhuai mahmah ding hi teh. Tu laitakah Pasian hong piakna computer siamna, na lai siamna teng pen na tu na tate in gu in na ding hi tak cianah kei Thomas Tuang nong bawl uh kei ka maizum lo hi. Ahi zonginah na kikhel mat kei leh hih banginah gilkial dangtak ta dinginah mi in aw heu lianginah thu genin tua teng na zahpihpih lai leh na suan na khakte galtaite huh na ngen dinginah om dingin ken hong phalsak lo hi.